subrek channel Muhammad Jailani Manjur sebanyak-banyaknya, insya Allah Anda akan menjadi orang mantap dengan hasil jujur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam manjur, mantap dengan hasil jujur. Jumpa lagi dengan saya Muhammad Jailani. Kali ini saya akan membahas soal HOTS, soal nomor 11, yaitu kisi-kisinya sebagai berikut. Peserta didik dapat menentukan nilai bilangan dari suatu kata yang telah diketahui nilai pada huruf berbeda. Ditentukan huruf berbeda untuk menyatakan bilangan asli yang berbeda oleh hasil perkalian bilangan-bilangan yang diwakili huruf-hurufnya. Diketahui nilai A 17, U 1, K 11, sehingga kata aku bernilai 187. Jika nilai kata buku 77, obat 714, kuno 165, nilai kata batuk adalah, nah ini yang ditanya adalah kata batuk. Bila bertemu soal seperti ini, tenang dulu ya, maka kita harus mengidentifikasikan huruf per huruf dan katanya. Oke, pembahasannya sebagai berikut. Diketahui huruf A bernilai 17, huruf U bernilai 1, huruf K bernilai 11, kata buku bernilai 77, kata obat bernilai 717, kata kuno bernilai 165. Yang ditanyakan adalah kata batuk. Kata batuk terdiri dari huruf B, A, T, U, dan K. Yang sudah diketahui huruf A, U, dan K. Berarti kita tinggal menentukan dua huruf lagi, yaitu huruf B dan huruf T. Bagaimana cara menentukan huruf B? Penjelasannya sebagai berikut. Huruf B didapat dari kata buku. Buku bernilai 77. Tadi sudah kita ketahui huruf A bernilai 1. Huruf K bernilai 11. Kata buku terdiri dari huruf B, U, K, dan U. Maka keempat huruf tersebut kita kalikan. Nilainya sudah diketahui, yaitu perkalian dari huruf B, U, K, dan U bernilai 77. Nah, U bernilai 1, kita masukkan. K bernilai 11, kita juga masukkan. Jadi, B kali 1 kali 11 kali 1. Ini nilainya 77. Jadi, kita bisa menentukan huruf B. Huruf B, nah, perkalian 1 kali 11 kali 1 kan hasilnya 11. Jadi 11 kali B sama dengan 77. Jadi dapat kita tentukan nilai B adalah pembagian dari 77 bagi 11. Karena lawannya perkalian adalah pembagian. B sama dengan 77 bagi 11. Atau untuk memudahkan pemahamannya, 11 kali B sama dengan 77. 11 kali berapa sama dengan 77? Ya, kita bagi saja 77 bagi 11. 77 dibagi 11 sama dengan 7. Benar ya? Mudah bukan? Berarti kita sudah mendapat nilai B. Ya. Nilai B 7, nilai A tadi 17. Tinggal huruf T ya, T satu huruf lagi untuk dapat menentukan kata batuk ya, satu huruf lagi yaitu huruf T.
Baiklah, berikut penjelasan untuk mencari huruf T. T didapat dari kata obat. Obat bernilai 714. Obat terdiri dari 4 huruf, yaitu O, B, A, dan T. Tadi yang sudah didapat, B nilainya adalah 7, A nilainya 17, O bernilai, O belum tahu. Nah, T juga belum tahu. Nah, bagaimana? Kita masukkan saja ya. B tadi kan nilainya 7, A 17, maka O kali 7 kali 17 kali T sama dengan 714. Jangan menyerah dulu ya. Kita harus mempunyai kesabaran ya. 7 kali 17 hasilnya adalah 119. Jadi O kali 119 kali T sama dengan 714. Ayo lanjut, semangat. O kali T berarti 714 per, lawannya perkalian adalah pembagian. Per itu pembagian. Per 119. O kali T sama dengan 6. Oke, semangat ya. Harus semangat. O kali T sudah didapat, yaitu nilainya 6. Sekarang kita cari nilai O. Nilai kata kuno itu bisa untuk menentukan nilai O. Kuno bernilai 165. Kuno terdiri dari 4 huruf, K, U, N, dan O. Ini nilainya 165. K tadi nilainya adalah 11. U nilainya 1. N nilainya tidak diketahui. O juga tidak diketahui. Bagaimana? Ya, langsung saja kita tentukan. Berarti K tadi 11, U nilainya 1. Berarti 11 kali 1 kali N kali O sama dengan 165. 11 kali N kali O sama dengan 165. Berarti N kali O sama dengan 165 per 11. N kali O sama dengan 165 dibagi 11 dapatnya 15. Nah, dari dua persamaan tersebut, O kali T sama dengan 6 dan N kali O sama dengan 15, kita dapat menentukan nilai O, lalu kita juga akhirnya dapat menentukan nilai T. O didapat dari FPB 6 dan 15. Berapa FPB 6 dan 15? Ya, langsung saja FPB-nya adalah 3. Jadi O kali T sama dengan 6, bisa kita tentukan O-nya bernilai 3. 3 kali T sama dengan 6. Jadi T didapat pembagian dari 6 dengan 3. Lawannya perkalian adalah pembagian. T sama dengan 6 per 3. 6 bagi 3 sama dengan 2. Jadi T nilainya sama dengan 2. Nah, ini sudah kita dapati semua nilai dari huruf B, A, T, U, dan K. Jadi kalau begitu, kata batuk bisa kita hitung. B bernilai 7, A bernilai 17, T bernilai 2, U bernilai 1, K bernilai 11. Jadi B kali A kali T kali U kali K
sama dengan sebagai berikut. Jadi B7, A17, T2, U1, K11. Kita kalikan semua. Berapa hasilnya? Hasilnya adalah 2618. Jadi jawabannya yang mana? Jawabannya yang A. Demikian penjelasan dari saya. Tetap semangat, jangan menyerah bila bertemu soal-soal seperti ini ya, soal-soal HOTS katanya. Oke, sebarkan, sampaikan pada teman-temannya, share, dan jangan lupa subscribe dan tekan loncengnya. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.